Ja tere tulemasta takaisin Minecraftiin. Jaani päiväkalenteri juurta. Avanep 8. Luk. Ikas osas peottamme yhdellä päikkäsysysteemi objektiil. Se võib olla planeetta, asteroid või näiteks kameetipilly. Ja kui viab, siis mõni täiesti uus taevakeha. Kuid see on ilmselt meie selle suve jaanipäevakalendri kõige olulisem video. Sest täna maandume Plutol. Pluto avastati 1930. aastal. Sellest sai kohe päikesesüsteemi täisväärtuslik liike. Aga mis siis juhtus? 2006. aastal võeti Plutolt täiesti alatult ära planeedi staatus. Tule taevas appi. Teate, nii ei tehta, nii ei sobi ja see pole aus. Palun väga. Pluto. Nii et mina ei ole nõus, et planeedi staatus ära võeti. Minule õpetati koolis, et Pluto on planeet. Nii oli õpikus kirjas. Õpilased koostasid referaate. Pluto on planeet, pandi hindeid. Ja Pluto on planeet, tubli 5. Ja 75 aastat oli kõik hästi. Kas kõik oli pettus? Tekib küsimus, mille kohta nad veel valetavad? Ja muuses seda planeeti asustavad siis arukad olendid. Nad saavad kõigest aru, ainult et ei oska meiega meie keeles rääkida. Enne punakiviskeemi töölepanekut vaatame, kui suuri hüppeid saab teha. Kosmoses, nagu näha, hüpped on palju kõrgemad kui maa tingimustes. Nüüd siis asume päevaülesande juurde. Selleks, et süüdata valgus, tuleb punakiviskeem aktiveerida. Ütlen kohe ette ära, et siin tuleb natuke nuputada. Tuleb aru saada, kuidas skeem on koostatud ja vastavalt sellele tegutseda. Ja valgus on süüdatud. Oleme kesksuve pühale taas päeva võrra lähemal. Tänase video lõpuks kuulutan ma Pluto taas planeediks. Pluto on vaba. Pluto on demokraatlik. Kui te tahate selle üle vaielda, siis mina selles diskussioonis ei osale. Aitäh vaatamast ja ei muud kui nägemiseni.